Eûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillah vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 51. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesör Doktor Abdülaziz Xetîb. Babu men daa bi tulil umrî. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku ka mû ji bo emrê dirêj dua bike yan na. Hedîsa 652. An Ummi Hedîsa 653. An Enes radiyallahu anhu qal كان النبي صلى الله عليه وسلم يدخل علينا أهل البيت. ش أنس هات نقل کردن خدا جی راضی بد بیجه پیغمبر خدا جار و مانا تحت مالا ما یعنی أنس بيجت تحت مالا ما و أم أهل مال المال تحت مالا ما فدخل يوما فدعا لنا فقال أم سليم. روجه که هات مالا ما و أم سليم أم سليم هولش پیغمبر خود خواست رجا کرد. خویدیمو که الا تدعو له. اف خدمت که خدمت کرو که تیا. یعنی انس خدمت کرته بچوکه قیت شوی راجی دعانا که یا رسول خوده. قال اللهم اكثر ماله وولده واطل حياته واغفر له. قالت يا ربي تمال وی و اولاد وی زیده بکی عمر وی دریج بکی واغفر له توی ببخشینی وی مغفرت بکی. پیغمبر خود چه دعا کش انس را؟ اللهم اكثر ماله وولده. یا ربي تمال و اولاد وی زیده بکی و اطل حياته عمر وی دریج بکی واغفر له توی بغفرینی وی ببخشینی. فدعا لي بثلاث فدفنت مئة وثلاثة وإن ثروتي لتطعم في السنة مرتين وطالت حياتي حتى استحييت من الناس وأرجو المغفرة. بيجي پیغمبر خوده جوا هر سه تشترا دعاش مرا کرد دعاوی قبیل بین. فدفنت مئة وثلاثة مب دست خوا 103 زاروک یعنی چه زاروک خواب خواه چه نوین خواه ین مری مدفن کرن. او قو خود زارو نوی دان ما ما سسب دست خواه دفن کرن و شارتن و 103 زارو نوی و ملک زارو نویان زارو ولی و این ثروتی لتطعم في السنة مرتين ثروت ما سال دجا فیکی ددا. مثلا ام بيجي حيوان ما سال دجا دزان يعني فرختانین و یانجی دارن ما سال دجا فیکی ددان. او قو خود ثروت و دولمندی کر نصیب ما. و طالت حیاتی حتی استحییت من الناس. امر مولی درج بی حتی ما فهد کر از امر خواه بیجم. خلطی گوتا امر تا چه قاسه؟ او قو امر ما دیجم فهد کر از بیجم که امر ما چه قاسه. و ارجو المغفرته از نظانم خود از بخشانده ما یا نا لبله از هوی دیکم کو او دعا پیغمبر جی هاد بجه و هاد به قبیل کردن خود از بخشاندم بمجی بخشاندم بمجی یعنی خدا از عفو جی کرد مغفرت جی کرد بم از ولی مهوی هیا. باب من قال يستجاب للعبد ما لم يعجل. در حق و مس و مجاره ده کو حتی عبد حتی مسلمان عجله نکه محقق خود دعاوی قبیل بکه شرط کو عجله نکه یعنی دوام بکه سر دعای نبیجه ولا دسه نقل دعا کر قبیل نبی و نبیجه دعای نبره حتی عجله نکه محقق خود دعاوی قبیل بکه. در حق و مجاره دعایم. حديث 654. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. أبو هريرة هات نقل کرده خود جراز بد بیجه پیغمبر خود صلى الله عليه وسلم هولی گفت يستجاب لأحدكم ما لم يعجل. حتی که یک شو عجله نکه محقق دعای قبیل ببه. يقول يعني عجله نکه عجله بکه هولی نبیجه دعوت فلم يستجب لي. عجله نکه و نبیجه مدعا کر قبیل لبی ایدی از ایدی دعا ناکم یعنی مدعا کر فایده ندامه حتی و نبیجه دعای محقق یه به قبیل کرن. Wextê we lîgoş xwe êdî dua xwe dibire êdî nayê qebîlkirin. Hedîsa 655 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil dike ku Pêxember hûlî got, Yustecabu li ehedikum ma lem yed'u bîthmin ew qati'ati rehmin ew yestecîl. Heta ku meseleyek, mijarek guneh de dua neke. Bi şertê ku tiştek guneh ji Xwedê nexwaze li dua xwe de. Ew qati'ati rehmin, ya Rebî te nebêje, ya Rebî te benkê min û tayê min û eqrebayê min jê biqetînî, yanî qati'atu rehm, yanî munasebet qutsandina, munasebet qetandina ji eqrîba a li vê meselê de jî dua neke, ew yestecil, ecele jî neke. Tişta guneh nexwaze û birîna munasebeta ji eqreba nexwaze û ecelê neke. Va her sê şertê he duayek şewe muheqeq qebîl dibe. Ew pekî çawa ecelê neke? Feyeqûlu de'ewtu fela era yustecabu li. Ez dua dikim dikim, min dua kir kir, ez dinêrim dua min qebîl nabe. Feyed'u duae, feyed'u duae. Ez dinêrim dua min qebîl nabe û vêca terka duayê bike. Va her sê şertê he dua wî muheqeq tê qebîlkirin. Yanî şertê ku tişta guneh nexwaze û birîna munasebata ji eqrîba nexwaze ji Rabbê xwe û ecelê neke û nebêje me dua kir û dua me ez nêrim qebîl nabe û ez vêca terka duayê bike vê neke wey de dua wî muheqeq yê qebîl bibe. Babu men teewweze billahi minel kesel. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku mirovek hevza xwe dike, hevza xwe bike bi Xwedêş tembeliyê, tembelî, tembelî ne babetê mirovê misilman e. Mirovê misilman divê gelek bi xêret be, divê xebatûk be, divê şixulker be. Mixabin em vî zemanê welî, mixabin em ne welî. Misilman gelek gelek tembel bîne û kafir û yên ji xeynî me mixabin gelek gelek dişixulin û ser ji me distînin û em em tembelî, em dinêrî li gundkê de însan qehwê ne, însan rû diniştine, efendim boş boş rû dinidine û betal rû dinine, tu bijî kara vî îşkê bike veş te re yewmiyata filan nayê naşixule. Nayê naşixule. Însan gelî gelik tembel bîne mixabin zemanê me de. Vêca pêxemberê Xwedê dibîje yanî ka yanî ev ev bêşe hel derheqê wê de derheqê çi daye? Men teewweze bîllahî minel minel kesel. Derheqê wî daye ku hevza xwe bike bi Xwedê ji tembeliyê ji tembeliyê betaliyê. Hedîsa 656 An Amr ibn Şuayb an ebîhi an ceddîhi Ji Amrê kurê Şuayb hate neqilkirin ew jî ji bavê xwe ew jî ji bopîrê wî yanî ji bavê xwe yan ji bopîrê Amrê kurê Şuayb neqil kiriye Qale semi'tu nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl Vêca bopîr dibêje min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digoto Allahümme înnî e'ûzû bike minel keselî wel mexrem Ya Rabbî ez hevza xwe dikim bi te ji tembeliyê û ji deyîndariyê. Mexrem yanî ji deyîndariyê em mînin bin deynova. Ez hevza xwe dikim bi te ji vê jî. Wa e'ûzû bike min fitnetil mesîhid deccal Ez hevza xwe dikim bi te ji fitna mesîhê deccal. Ew deccalê axirê zemîn axirê zemanîzî qiyametê derkeve û ew ê ku sextekar û virker ez hevza xwe dikim bi te ji wî jî. Wa e'ûzû bike min ezabin nar ez hevza xwe dikim bi te ji ezabê cehnimê. Pêxemberê Xwedê hevza xwe kiriye bi Xwedê ji çi? Ji tembeliyê, ji deyndariya zîde û fitna Mesîhê Deccal û fitna ezabê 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 agirê cehnimê, ji ezabê agirê cehnimê. Hedîsa 657 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Kâne n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yete'ewwezu billahi min şerril mehya vel memat ve ezabil qebrî ve şerril mesîhid ve şerri el mesîhid deccal. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin dibêje Pêxemberê Xwedê hevza xwe dikir bi Xwedêş va tiştê he. Min şerril el mehya vel memat. Şerr û şerr û fitna heyat û mirinê. Yanî. şerê heyatê û ji xirabiya heyatê û ji xirabiya mirinê. Yanî ji heyatek xirab û jiyanek xirab, mirinek xirab. Û ji ezabê qebrê we şerril mesîhid deccal, şerr û ji fitna mesîhê deccal. Ew deccalê fitneçî û sextekar û virker. Hedîsa nexêr. Hiya min hedîsê babu men lem yes'elillahe yaghdab aleyhi. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku kesê dua neke Xwedê jî diğeyide, Xwedê jî dienire, Xwedê xezebê lî dike. Ew kesê ku ji Xwedê nexwaze, dua neke. Dua nake. Qet devê wî ne devê dua ye. Ezmanê wî ne ezmanê dua ye. Ji dua sar e, ji dua dûr e. Xwedê heş vî evdê xwe nake, Xwedê ji vî evdê xwe diğeyide. Nêrên Rebbil Alemîn çiqa kerîm e. Çiqa rehîm e, çiqa merd e. Mesela em bêjin em însan yek tişkê ji me bixwaze em wî kêm dibînî. Em dienirî carna em bê tişkê dixwaze, tê tişkê dixwaze em jî sar em jî sar dibî lê Rebbil Alemîn ne welî ye. Tam dijê vê ye, tam tersê vê ye. Mo jî nexwaze diğeyîde. Mo hingî jî bixwaze hing ew ji mo razîtir dibe. Hedîsa 658 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be, ew jî ji pêxember, wî jî ji pêxember neqil kiriye ku pêxember hûlî gotiye, Men lem yes'elillahe ghadiballahu aleyhi, Kesê ku ji Xwedê nexwaze tiştkê, dua ji Xwedê neke, dua neke, Tiştê li dua xwe de ji Xwedê nexwaze, Xwedê jî diğeyide, Xwedê jî dienire, Xwedê jî nerazî ye. Hedîsa 659 An Enes radiyallahu anhu qal, Qala Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Enes hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be, ew jî ji pêxember neqil kiriye ku pêxember hûlî gotiye, Îza de'ewtumullahe fe'zîmû fid-du'aî, Wextê hewe dua ji Xwedê xwestiye, hewe dua ji Xwedê re kiriye, yanî ji bo Xwedê dua kiriye, li dua xwe de qerarlî bin, dua xwe de qet'î bin. Yanî bijî ya Rabbî tu filan tiştê bide me. Nebî wela yeqûlenne ehadukum în şi'te fe'atînî. Bila yek ji hewe nebîje ya Rabbî te bivê bide me. No, bila bijî ya Rabbî bide me. Filan tiştê bike nasîbê me. Fe înnellahe la mustekrihe lehu. Çimku ti kes Xwedê mecbûrî qebîlkirinê nake. Nexwe bîjin ya Rabbî bide me. Çimku tu bîjî ya Rabbî bide me ji Xwedê ji xwe bivê dide te. Nevê nade. An Uthman radiyallahu anhu qale Semi'tu Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yequl Miş Usman nexêş Usman radiyallahu anh Îmam Usman hatiye neqilkirin dibêje Miş pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digot. Men qale sabaha kulle yewmin we mesae kulle leyletin thalathan thalathan kesê kesê ku her roj yanî sibha her rojê de yanî her roj sibehê û êvara her şevê de êvara her şevê de û sibha her rojê de sê neqla sê neqla hûrî bêje thalathan thalathan Bismillahillezî la yedurru me'esmihi şey'un Fil ardî we la fis sema we huwe semî'ul elîm lem yedurrehu şey'un. Yanî sê neqla sê neqla yanî sê neqla sibha her rojê de yanî sibha her rojê de sê neqla û êvara her şevê de sê neqla vê duayê bike ti tişt zerarê nade wî. Çiqa duayê sibehê ye. Bismillahirrahmanirrahim la yedurru me'e ismihi şey'un. Ev navê wî Xwedayê dikim sibeh û dikim êvar ku ti tişt digel navê wî ti tişt zerarê nade. Tişt eger mû navê wî bîne ser zimanê xwe, mû jî ev navê Xwedê hereket dikim. Ev yanî Bismillah ellezî la yedurru me'e ismihi şey'un. Ev navê wî Xwedayê hereket dikim ku digel navê wî ti tişt zerarê nade fil erdî wela fis sema. Ne li erdê ne li ezmana ti tişt zerarê nade digel navê wî, navê wî li ser ezmanê ma be. Ve huve semî'ul elîm û her ew her tiştê seh dike û û dizane kesê vê duayê bike lem yadurrehu şey'un ti tişt zerarê nade wî. Çi dua ye? Em kurê hemî ji ber bikî. Her sibe her êvar sê neqla vê duayê bikî. Bêjî çi? Bismillahillezî la yadurru me'esmihi şey'un fil erdî we la fis sema ve huves semî'ul elîm. Hingê ti tişt zerarê nade wî. Babu duai enda safî fî sebîlillah. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku wextê însan çûne cîhadê, însan çûne herba kafira ji bo teblîxa dînê Xwedê vêca herbê de bîne saf. Berê welê saf digirtan himberî kafira tîravêj safkê dabîn û xwedan hesp û devel safkê dabîn û piyade û ewên ku şîra şer bikin safkê dabîn welê dibina saf û saf vêca wextê ku ji rêya Xwedê de û li cîhada dînê Îslamê de ji bo dînê Îslamê cîhadê de însan bîne saf ka dua hingê meqbûl e ne meqbûl e ka duakirina hingê çiqa muhîm e derheqê wê de ye. Hedîsa 661 An Sehl ibn Sa'd qal, Ji Sehlê kurê Se'l hatiye neqilkirin dibêje, Sa'etani tuftehu lehuma ebwabu semai, Du saet hene, yanî du wext hene li wa wexta de deriyên ezmana li hemberî pêşberî dua tên vekirin. Pêşberî dua, pêşiya dua vekiriye, deriyê ezmana, asîmana li ber dua vekiriye, dua meqbûl in. We qelle da'in tureddu aleyhi da'wetuhu. Gelî gelî kêm duaker hene ku dua wa bê redkirin wa herdu wexta de. Hîne yahduru nîda'u wextê ku dema ku wextê bangê hatiye, hîne yahduru nîda yanî wextê bangê, wextê bangê de we safî fî sebîlillah wextê ku li însan li rêya Xwedê de û li cîhadê de û pêşiya herbê bîne saf vêca piştî hingê dest herbê bikin. Li wi her du wexta de deriyê asîmana li ber dua tê vekirin, vekirîne û gelek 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 kêm însan duayê wi bê redkirin neyên qebîlkirin. Babu de'ewat Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku ka pêxemberê Xwedê çawa dua dikir. Duayên pêxember yanî hin nimûne, hin mînak ji duayên pêxember vê bêşê de em ê pêş pêşkêş bikî. Hedîsa 662 An Ebî Sirme radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Sirme hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Kane Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hûrî dua dikir, Allahümme înnî es'eluke ginaya ve ginaya ve gina mewlaya. Bêje çi? Allahümme înnî es'eluke ginaya ve gina mewlaya. Ya Rabbî ez ji te dixwazim zengîniya xwe û bêmehtaciya xwe we bêmehtaciya yên edara we aydê me. Yanî ez va ji te dixwazim. An Ebî Sirme an Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme hedî dîsa ev hedîs yanî eynî bi wê bi wê reqemê dîsa neqil kiriye kitêba me ku çi ferqo vê ya ji beriya vê çi ye mislehu yanî eynî yanî an Ebî Sirme an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem mislehu ev ê ca rîwayetek dî ye eynî ew hedîs e. Hedîsa 663 An Şekl ibn Humeyd radiyallahu anhu şeklê Şekel, An Şekel ibn Humeyd radiyallahu anh, Şekelê kurê Humeyd hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale, Qultu ya Resûlullah, ellimnî duaen entefi'u bihî. Got min got, ya Resûlê Xwedê, ey qasidê Xwedê, duayî welî ji min re bêje, ji min bide hînkirin, min bide zanîn, ev feydê jî bibînim. Qale, Pêxemberê Xwedê hûlî ji min re got, Qul, hûlî bêje. Allahümme afini min şerri sem'i ve basari ve lisani ve qelbi ve şerri meniyyi. Bêje Ya Rabbî te afiyetê bide me, te silametiyê bide me û xilasiyê bide me ji şerrê guhê me. Yanî şerrê guh çi ye? Yanî guhê xwe bêemriya te de îstimal bikim. Ji vê Te ji vê silametiyê bide me, ez guhê xwe ji bêemriya te de îstimal nekim. Yanî afiyet û silametiyê bide min ji neqenciya guhê me. We basarî ji neqenciya çavê me. Yanî çavê me neqenciyê bike. Ez çavê xwe îstimal bikim rêya neqenciyê de. We lîsanî ji şer û neqenciya dev û ezmanê me. We qelbî şer û neqenciya qelbê me. Yanî çawa şer û neqencê qelbê me, yanî qelbê xwe li rêya neqencê de îstimal bikin. Me heçku, heçku em bêjî. Buxd û edaweta mumina bikeve li qelbê min de, riya yanî xel bibînin, xel seh bikin, ev fikar û duşinca yanî riyayê, sum'ê bikeve qelbê min de, nîfaqê, dirûtiyê, dirûtî li qelbê min de hebe, ev hemî neqenciya qelbî ne û hesed li qelbê min de hebe, kîn, kîna mumina te hefza min bikîş şerrên qelbê me. We şerre meniyî, şerrê çi dişte? Ferc, ferc yanî aletê tenasula me. Yanî çawa? Yanî haşa zinakirinê û fisq û ficûrê û zinakirinê yanî şehweta me, şerrê şehweta me. Şehweta min a cinsî ya cinsel. Ha, şerr û meniyî. Menî çi dişte? Haşa ew ava jin û mêranî ye. Ew vêca mana wê çi ye? Meqsed ji vê çi ye? Şer û neqenca şehweta me. Yanî ez şehweta xwe li rêya heram de, rêya ne meşrû û ne helal de tatmîn bikim. Te hefza me bikî ji vê. Yanî mana çi ye? Ez zina wel fucûr. Yanî te hefza me bikî ji zinayê û ji fisq û fucûrê û tişta guneh. An Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ji Abdullahê kurê Abbas hate neqilkirin Xwedê ji her dika razî bi ji wî bavê wî, qale kane nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hûrî digota, Allahum e'innî ve la tu'in aleyye, Ya Rabbî ohrîkariya min bike dijî me ohrîkariya kes di neke. Yanî himberî me ohrîkariya kes di neke. Wansurnî Zaferê bide me, wela tansur aleyye, li hemberî min de zaferê nede dijminê me, we yessiril huda lî, hîdayetê ji min re rehet bike, ji min re hêsan bike, yanî hîdayet yanî rêvaçan û rêya rêya rast de, rêya dînê xwe de, rêya Quran û Îslamê de rêvaçanê me li min rehet bike, wê rê li ber min rehet bike. Çawa bî ev dîsa em dîsa bêjî, Allahumma e'innî ve la tu'in aleyye. Ya Rebî ohrîkariya min bike, dijî min de ohrîkariya neyarê min neke. Wansurnî zaferê bide me, ve la tansur aleyye, aleyye li aleyhiyê min de, li dijê min de zaferê nede kesê. Ve yessiril huda lî hîdayetê û rêvaçana li rêya rast de li ber min sehl bike. Hedîsa 665 An Îbn Ebbas radiyallahu anhuma qal, Ji Îbn Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Semi'tu Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yed'u bihâzâ, Min seh kir ji Pêxemberê Xwedê hûrî dua dikir. Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûrî dua dikir. Rabbî e'innî ve la tu'in aleyye. Wansurnî we la tansur aleyye, wemkur lî we la temkur aleyye, we yessir lîl huda. Yanî ev hedîs hemû bije we ya diye, Ya Rabbî ohrîkariya min bike, li dijî min de ohrîkariya kesê neke. Zaferê bide min, li dijî min de li himberî min zaferê nede kes de. Û wemkur lî ji planê ji min re çêke, ji plana min tu çêke, yanî plan û rêçka xwe yanî planê ji min re çêke, we la temkur aleyye, li him dijî min de planê ji kesê re çêneke, yanî weyessir lî el huda û hîdayetê rêya rast ber min sehl û asan bike. Wansurnî ala men bexa aleyye kesê ku neheqiyê li min bike te zafera min lê bîne. Te zafera min lê bîne. El wî ez himberî wî muzaffer bibim. Rabbî ic'alnî şekkaren leke zekkaren. Ya Rabbî tu min ji xwe re bikî gelek şukurdar û gelek zakir, gelek zikirker, gelek şukurker û gelek zikir, gelek şukurdar û gelek zikirdar. Yanî ez gelek gelek şukrê te bikim û zikrê te bikim. Rahiben leke ez gelek ji te bitirsîm, mitwaen leke gelek îtaetkarê te bim û muxbîten leke gelek himberî te mutewadi bim, nefsbiçûk bim, ewwahen munîben ewwahen gelek ah û zarzarê li ber te bikim, munîben Gelek rûyê xwe bifitilîm, fitilînim bal te vo, gelek berê xwe bidim te. Teqebbel tewbetî, te toba min qebîl bikî. Wexsil hewbetî, gunhên min bişûy, xetayên min bişûy. We ecib da'wetî, dua min qebîl bikî. We sebbit huccetî, hucceta min, delîla min qewî bikî. Siba yanî cewaba me siba tê ji me bipirsî li mehşerê li qebrê de ji me bipirsî ya Reb te evdê min te çira ev kir te çira ev kir tu cewaba me qewî bikî cewaba min salem bikî cewaba min sehîh bikî rast bikî wehdî qelbî û weseddid lîs qelbê min hîdayet bikî rêya rast û tişta rast bikî nesîbê qelbê me bi qelbê me bidî zanîn weseddid lîsanî ezmanê min rast bikî. We enî tişta çeft, tişta xwehr bila neyê ser ezmanê me, weslul sexîmete qelbî te kîna misilmana ji qelbê me derînî. Em dîsa vê duayê bikî. Pêxemberê Xwedê çi digota? Ji gura Îbn Ebas gotî, Rabbî e'innî we la tu'in aleyye, wensurnî we la tensur aleyye, wemkur lî we la temkur aleyye, weyessir lîl huda. Wansurnî ala men baga aleyye, Rabbî ic'alnî şekkaren leke zekkaren, rahiben leke mitwa'en leke, muxbiten leke, ewwahen munîba. Teqebbel tewbetî, wexsil hewbetî, we ecib de'wetî, we sebbit huccetî, wehdî qelbî, we seddid lîsanî, weslul sexîmete qelbî. Amîn. Ya Rabbî tu vê duayê ji me re jî qebîl bikî. Belê. Hedîsa 666ê. An Muawiyete bni Sufyan radiyallahu bni Ebi Sufyan radiyallahu anhuma qal, ji Muawiye kure Ebi Sufyan hatiye neqilkirin Xwedê jê raz bê dibêje, Qal, La mani'a lima a'teyte ve la mu'tiye lima mena'te lima mena'a Allah. Ve la yenfe'u zel ceddi minhu'l cedd ve men yuridillahu bihi xeyren yufeqqihu fi'd-din. Semi'tu haula'il kelimati minen-nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ala hazihi'l a'wad. Min ser ji Muawiye kure Ebi Sufyan hatiye neqilkirin dibêje, Min ser vo dorkên ha, demekî hin hin dorik hin stûynik li wê dê bîn, ser vo stûyinkên ha min ji Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam seh kir. Ez dibêjim ser dorkê xutbê yanî ser mînberê her weya ser mînberê ew behsa dorko wo stûnko mana ew stûnkên mînbera pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam li ser vo dorko ji pêxemberê Xwedê seh kir. Çi digoto? Digoto la mani'a lima a'teyte ya Rabbî tişto tu bidî kes niko men'a wê bike. Kes niko bîje bilo neçi jê ro. Tişto tu bidî yê biçi kî wî kesê. Wela mu'tiye lîma mena'a Allah. Kesê ku Xwedê mena kirî ti kes nikare wê bide. Û mesela pêşewê veke û biçe yanî bibe bikîne wî kesê. Kesê ku Xwedê mena kirî nevoyî bide ti kes niko didoyîn. Wela yenfe'u zel ceddî minhul cedd. Xwedê nevê ti şans, ti siûd niko ohrîkoriya kesê bike. Yan jî ti ev di manayê we hene, ti şans û siûd nikare feyde bide ti kesê heke Xwedê nevê. Û dîs manayê di jî ya vê hedîsê yanî ti bav û bapîr û mam û xal nikarin feyde bidin kesê ku Xwedê nevê. Yanî Xwedê îrade nekir bi Xwedê nevê ti kes ti eqriba ti bov û ti bapîr niko feyde bide kesê. Ve men yuridillahu bihi xeyran kesê ku Xwedê xîra wî vayî yufeqihu fiddîn yê wî li dîn da zana bike yê wî li dîn da fehmik fehmdar bike zana bike fehmik welî kûr û zirav yê bike nasîbê wî. Me ev ji pêxemberê Xwedê seh kir diyo bêje li ser vo dorkên ha yanî dorkên xutbê mînberê. Belê. Em dîsa di sê hedîs hene dîsa eynî derheqê wê meselê de eynî senedê de senedên de û dîsa eynî hedîsê neqil dike. Hedîsa 667. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Înne ewseqed-duai en teqûle, Dua herî salem, herî ewledar, yanî bê qebîlkirin. Înne ewseqed-dua, dua ji hemiya ew yanî salemtir û ewledartir en teqûle. Hûrî tu bêjî. Tu hûrî dua bikî ev dua ji hemû dua salemtir e. Allahümme ente Rabbî ve ene ebduke. ظلمت نفسي واعترفت بذنبي لا يغفر الذنوب إلا أنت رب اغفر لي. حقيقة دعاء قالك متهيش قال عجيبة. اللهم أنت ربي، يا ربي ربي متوي، وأنا عبدك أس عبد تما، ربي متوي أس عبد تما. ظلمت نفسي، ما ظلم لنفسه خاكر، ما ظلم نفسه خاكر، ما جناح كر، ما ظلم نفسه خاكر. واعترفت بذنبي، ما جنهن خوا قبيل كرن. لا يغفر الذنوب إلا أنت، جبلي تجغيني تا تكس نكره جنها عفو بك، تكس جنها عفو ناك جبلي تا ربي اغفر لي. نخا ما ببخشينا يا ربي، رب نخا ما بغفرينا يا ربي. اف دعاها قالك دعاء صالمة ومقبولة. چمكو عفو يعني إفلاس خوا إعلان دكر، بيجي من أس مفلسم، دستم أس دست والا من هم بريتا، از گناهکارم و تربي مني و از عبد تما، مظلم نفسه خواهر مجالك گناه کرنا و از گناه خوا قبیل دکم. تکس بلی تا گناه عفو ناکه، عفو کر گناهانینه، ربی تما عفو بکی. امجید بیجی آمین. بلا درس ما ایرول بسکنه حتی درسی که بمینن خیر و خوشیه دا.